O dro i dro fe fyddwn ni'n clywed am rywun yn proffwydo dyfodiad diwedd y byd. Fyddwn ni ddim yn arfer i cymryd nhw o ddifri. Petawn ni'n byw yn ardaloedd Llanwrda a Llansadwrn tua diwedd y ganrif ddiwetha, rwy'n credu y byddai gyda ni rhywfaint o barchedig ofn i un o'r enw Twmi Price. A hynny am yr rheswm bod gyda fe'r ddawn anarferol i fedru rhagweld marwolaethau. Un sy'n gwybod hanes Twmi Price yn dda ydy Mr Rhys Davies Williams. Siwr i chi, fawr yma? Siwr i chi. Dwedwch wrthai, sut fath o gymeriad oedd y dyn yma? Twmi Price? Ie. O, gymeriad hynod iawn. Gwr byr tew greinis i olwg, medden nhw. Oedd e omlaen yn amser i, wrth gwrs. Fe glywes gyfell o Lanwrda yn dweud o i fod e wedi dweud wrtho fe yn bendant am 6 angladd ymlaen llawde. Wedyn, gwnewch chi beth afynoch chi o hynny, ynddo? Mae yna stori am y ciwrat yn oes. Ydych chi ddweud hwnna wrthai? Mae hwnnw'n stori anghyffredin iawn. Fe ddaeth na, roedd Twmi'n digwydd bod yn warden, warden y ficar, wrth gwrs, yn yr eglwys blwyf yma. Ac fe ddaeth na giwrad newydd o'r coleg i'r plwyf, Williams oedd enw e. Ac roedd hwn fel mae'r boes ifanc mae gyd, chymod, ddim yn credu mewn hen o fergoelion a phethau o'r fath yma. Ac fe sy'n gafel a Twmi ar y stryd rhyw ddydd ac meddai fe, wy sy'n ni eto chi Thomas Price, chi ficar, warden a un a llall, yn gweud wrth nhw'n twyllo dyn nhw'n bod chi'n gallu rhagweld pwy sy'n mynd i farw yn y plwyf. A mynd e Twmi wrtho fe, y dyn ar swyd me. Oeddech chi'n meddwl mod i'n lyco, yn hoffi, gwybod bod yng nghyfeillio ni, yng nghymdogio ni, ac falle merthnasau yn mynd i farw me. O, nonsens, ffwlri dwl medde'r ffiwret, os dim o'r ffiwret. Does dim o'r fath beth yn bod, o gwbl. Ac fe ath i'n ddadle twym rhyngddyn nhw. A diwedd y gan oedd nawr i'r ciwrat i herio Twmi i sgrifennu enw'r tri nesaf yn y plwyf oedd yn mynd i farw ar dri darn o bapur a'i gosod nhw mewn amlenni a'i marco nhw, number 1, number 2, number 3. A'i rhoi nhw yng ngofal Mr Morgan yr ysgol feistir, a fel ni fi. Ac yma'n dipyn dyma ferch ifanc o'r plwyf yma, Ann Morgan wrth i henwi, yn marw. A dyma ddau draw i di'r ysgol feistir i weld nawr beth oedd yn envelop number 1. A gwir y gair dyna le roedd enw Ann Morgan. Wedi marw'n 11 oed. O, wel, medde'r ciwrat. O digon hawdd i unrhyw un i rag ddweud medde Andrian farw, os roedd hi wedi bod yn sal ers tro hir gyda'r declain. Ond rhyw ddydd dyma newid trist trwy'r blwyf yma bod ffarmwr o'r enw'n Nathaniel Rhys wedi bod lawn Llanwrda, ceffil a chart i hôl nwyddau o'r stesion. Ac roedd e fel oedd yr hen ffermwyr Llywed I'r yn eistedd ar y siafft, y cart wrthod lan o'r stesion. Ac ar wylod yr hiw dyma fe nido, oedd hi ar y siafft yma. Ond rhywbeth neu gilydd fe aeth i droi tanw ac mae gwympodd ac fe aeth hwyl y cart dros i bennau, lladdodd yn y man. Wel dyma fynd wedyn yr ail waith. Twmi ar ciwrat yma i dir ysgol feistir, Twmi Price a'r ciwrat yma i agor yr ail amlen. Ac yno wrth gwrs yn digon clir roedd enw Nathaniel Rhys. Wel fe aeth y ciwrat i ame bod yna rhyw ddealltwriaeth rhwng Twmi Price a'r ysgol feistir. A mynd fe. Nawr fe agorwn i'r trydydd amlen yma gyda'n gilydd, fel bod tri o'n i'n gwybod ymlaen llaw pwy sy'n mynd i farw. A dyma Twm yn dechrau mynd yn wyllt yn gweud pidwch chellwer Mr Williams. Gadewch yn llonydd yn mwy na nefodd, pidwch agor y trydydd. Ond mi fynodd i ffordd.
A dyma ciwrat yn estyn y papur i'r ysgol feistr darllenwch hwn. Ac arno fe roedd enw Mr Williams y ciwrat i hunan. Ac fe fi farw mewn llain o pythefnos. A fe claddwyd yn Llansadwr yma.